sangko katitiran babululan tadi dadanya lawi wasangko dia batitiran ketop itu kasadio nyuadi adana janyo oleh kabawa di dalam botol di bawah nak kapirau dia we adi ajo matu jo tangan kawan dan ada dia betul lah sampai kan Lapone demandaki lalu tui bagai ditokan lapone demandati 2000 bagai di puasan dia dan janyo